Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigani imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Halløj. Taa. Kiisa ipertilerpoq. Sammari. Erligatsigit. Taa. Tunusa. Immaqa imaqarpoq una. Qassinngorpatoq? Tallimanngorpoq. Oo. Tussit. Pappilissallu. Uu. Isumassarsiuvunga. Aa. Ja. Ila titartaaniaraanni soorlu assigiinngitsorpassuarnik iliuuseqartoqarsinnaavoq. Aap. Kisianni takunikuugakku titartaanermi titarnerit pingasukkaarlugit eqqoriaatitsilluni. Aap. Taava soorlu assersuutigalugu qimmiliorniarpungamigooq. Taava titarnerit pingasut imaattussavakka, tilassavakka. Aap. Taava illit eqqoriassavat suunersoq, eqqugikkukku taama titarnerit pingasut titaqqissavakka qimmiliorniarsaralugu. Okay. Taava eqqornissaata tungaanut. Ja. Piareerpunga. Aat. Aallartinnannguarujoq. Inga ikippa? Nalunaaqutaq tallimanngoreerami. Maanna allequtarisinnaavara ila. Ja. Taava titarnerit pingasut. Suliorlangatoq. Oo, eqqoriartussaavara. Paasivara. Paasivara suliorniarnerlunga. Titarnerit pingasut. Eqqorpara. Aana. Titarnerit pingasut. En, to, tre. Qitsuk? Naa. Illoq? Naa. Taava pingasut. Inuk. Kaju. Eqqorpara? Ja. Kajuliorniarsaaleraluarpunga. Taakku kisianni nalunarnermut titarnerit pingasukkaarlugit. Aamma amalortuusinnaapput. Ja. Taava uunga imaalileruttorlunga. Kaju. Uanga qalipaarusulerpunga. Uu, qalipaaniaralliaan. Qa? Aajuku qalipaatit. Nå, ja. Nå, ungalliarsaarpa. Nå, atorniaruk. Aam. Taava Maalip qalipaanerani utaqqiisaa isiginnaassavarput. Tassa isiginnaassaagut, Kujataaniikkatta, Narsamiikkatta meeqqerivimmut pulaaratta immiussatta ilaat. Nanoq. Takulaartigu. Alunnguit. Hallo. Ullumikkut meeqqerivik Narsarmiutami Nanukkormiut pulaalaartussaavagut. Ja. Taakkulu aamma erinarsoqatigilaarlugu. Yay. Qaniaritsi. Hallo. Piareerpisi? En, to, tre, nu. Kalaaliarannguaq illuliaqarpoq. Nanorsuaq allappoq. Illu uppisillugu. Kalaaliarannguaq illuliaqarpoq. Nanorsuaq allappoq. Illu uppisillugu. Kalaaliarannguaq nuannaarnarpoq. Piseqattaarlunilu. Ja, nuanneq. Pisseqattaartugut ilaa. Pisseqqilaassaagut. Aa? Uu, pisseqattaarlunilu. Ja. Nuanneq. Nå, meeqqat. Qujanaq pulaalaarsinnaagatta. Ilaa. Uunga filmiliornermut tamatta aalaterissavagut. Ilaa. Taava. Bye-issavagut. Bye. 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 Wow. Qalipaallaqqittutimmiuna illit. Una qanortoq ateqarpa? Aputsiaq. Aputsiaq. Suu. Uu. Cirkus. Taamatut sananeqarsinnaasarpoq. Ja. Kisianni assigusorujuuvoq. Ila una allisitaq. Ila mikisuaraaraasarami. Kisianni assinik takunikuusakka taamatut isikkoqartarput. Ila aamma allat assigiinngitsorpassuupput Aputsiaq, Aputinnguaq, qanormita ila assigiinngitsorpassuupput kisianni aamma Ilutsit. Ja. Ilusit, Ilutsit. Uu, torrak una. Ja, assut. Una paneqqisa. Nå, kisianni nuanneq kujataaniikkatta. Ja. Meqaaminequnat. Qatseqatigilaarput. Ila. Allamik aamma isiginnaasarpugut. Ja. Tassa Giitikkut Carstenilu. Imaassoq oqartussaavoq. Atagu, takoriartigu. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Gitte, tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkuluku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kamma inerparpaasara. Ilumoqqinnaq Gitte. Taanna kammaqarpoq kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Gitte! Illunnguamik issoqqaliapputuli qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Uppimmi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Stiffi Bobby Passiamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit illuanuan. Taamannguarlugu. Ikinngutigillugu nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Alunnguit! Aap, tamassa Carstenip Gittellu allakkanik nakkaatitsiviannut ullumikkut ullutsialassuaq. Aap, Gitte ajornaqaanga qiimanermut nuannaaruloorpunga. Uangattaaq, kisianni aamma taamarsuaq nuannaaruluunngikkaluarpunga. Kisianni ajunngilaq. Uangarsuaq ajornaqaanga nuannaarnermut avaalaartarusullunga. Imaluunniit arlaatigut anisillugu. Uleqattaarlunimi uanga nuannaarluinnarnerit tamaasa taamaaliortarpunga. Isuma pitsak. Ja! Oh! Ajunngilatit. Oh! Nå! Uleqattaarneq nalunarpallaaqaaq. Hej, ilikkannut kilaappallaaqaat. Pi, taavami nalinginnaasumik ulinneq. Tassani talitit atortariaqanngilaq. Tassami atorpallaarnagit. Taamaaliullaqqittorujuuvunga. Uliqattaaq. Aap. Aap, okay. Piareerpit? Aap. Ei, taamarsuunngitsormi, Carsten. Ei, niaqora. Sianigilaarit. Ei. Niaqorsualaama portorsuuvoq. Naa! Kiisa nuannaarunnaarpunga. Aap, uanga aamma. Hov? Hej, Musti. Halaj. Aha, kamappasingaarassi. Tassami qiimarulooraluaratta. Gitte uleqattaarnissamut ulikaqattaarnissamilli isumassarseriasaarmat. Suna tamarmi ajutumeeqattaaginnalerpoq. Aammami tamanna taamaaliornissamut inisseqanngivippoq. Soormi nalunnginnaasunngorami qummut pisseqattaalaaginnarussi imatut ammut qummut ammut qummut ammut ajornanngitsuararsuuvoq. Iluaallak. Qiimmaallak. Sukkasuumik. Sukkasuumik ammut qummut ammut qummut ammut qummut. Pissigit. Qummut ammut qummut ammut qummut qummut ammut qummut ammut qummut ammut qummut qummut ammut qummut qummut qummut. Hov. Taannalu nalorsaatigaara. Naa. Naa, kaassassuk. Aajuku allagarsiassaq uanga ingerlavunga. Naa. Carsten, iluamik. Bye, Musti. Sussarsuaq, Carsten. Qummukaqqinnarit, maskiina ikissavara. Nuannaaqilissavutit. Ilimagaajuk, Gitte. Aap, aap. Takussavat. Takuk. Hej Carsten Gittelu. Uinniarsorneq ilikkarusuppara. Gitte! Aap. Tassaavissuaq! Isumagissaarluinnaraanni uinngiarsorujoortoqarsinnaavoq. Naamik annerpoq. Ilaa, ilumut torrak. Aap. Kisianni uanga uinngiarsorsinnaanngilanga. Illit nalunngiliuk qanoq? Aap, soorunami. Aamma ima ajornanngitsigaaq. Carsten, nipigippallaanngilaq. Aamma qitserartuivutit. Uinngiarsorneq nalunngilluinnarpara. Bobby. Taavami ilitsersuussinnaanngilitigut Carstenilu? Aa, tassami imatut iliunnassaasi. Aa, iluatsittuaannaraluarpara. Aa, ilumut susoqartoruna, uinngiarsullaqqittoruunikuugaluarpunga. Aha, uanni ilikkarsimassavara, qaa ilumoortumik iluatsittuaannaraluarpara, ajussusia, aa. Ai, Carsten, qaagit. Allanik ujaasisat ilitsersuunneqarniassuugut. Aap, uanga aatsaat taama uinngiarsornerlutsigisumik tusagavunga. Nii, nammineq kakkannerusoralutit. Atorhaasa, seqqallittaaq Maajun. Aluu, Bossi. Bossi. Immaqalia uffa Carstenilu uinngiarsornissatsinnik ilinniartissinnaaruttoritsigut. Uanga imaattarama. Taavalu Carsten uinngiarsoraangami imaattarluni. Qanuuneq nipeqarluni. Taavalu qitserartaasarluni. Ai, naamik. Kisianni soorlu uanga iluatsinngujuuleriga. Bossi tusaassavat. Carsten, allaanngippat qisserneq seqqalitaat. Ai, Bobby taamatorluinnaqarpoq. Kisianni Qivi, uanga uinngiarsorsinnaanngikkaluarlunga siggarsinnaavunga. Taanna aamma torrannerukuloorpoq. Ilumut. Aa? Assut. Bossi, taavami uanga siggartartalerusunneruvunga. Ilaa. Aap, tassa aallaqqaammut inussat marluk oqummiiteriarlugit. Kukilluunniit tassa arlaat. Api. Imatut. Aap, taava. Aha. Taava oqqat utertigimeriarlugu pisinnaasannguit tamaasa pussaatit. Kiita misilerivoq. Kiita sorujoq. Aa, nalunartigisoq. Aa, taanna nalunaanngitsigisoq. Naa! Naa! Unigit, Bossi, nipangeqit, taama nipaavakaatigisoq. Suu, uangattaaq tusarnerinngilaa, aamma nuannaarnissamnik pituallaaqaaq. Uagut una Kiitilu tusarnersumik uinngiarsortalerusuttugut. Aap, ilumut. Taanna paasiinnassavat. Aa, kisianni uanga tassa taamaallaat torrattumik siggarsinnaavunga. Aa, Carsten, qaaniarit, allamik misilissaagut. Tusaariarsiuk. Haja. Taavami sussagatta, Kiita. Ikinngutigiit illutsinni ataasinnguamilluunniit uinngiarsortartoqanngilagut. Uinngiarsortartoqanngilaq. Uinngiarsorsinnaagaluarpunga. Taassuminnga qanermik. Takoqqaarusuppara upperilersitsinnagu. Ilai, narasaq uinngiarsorsinnaasoq. Sunami suna? Tai. Ta. Naatsu uinngiarsorsinnaanngitsuat. Nå. Tai. Kisianni. Qanoruna iliorpit, prinsi? Aap. Paaserusuipparsiat. Aap, paaserusuikkaluarparput. Prinsi, ilinniartissinnaaruttaritsigit. Taamaanngippat nuannaaraangat susarnissaq naluivippoq. Aap. Aappimi, tassa sapinngisannguarsi tamaat qarlusi. Aap. Inngiisseriarlugit sallaatsuarannguamik supuulaaginnassavasi. Aap, taava oqarsi arlaannut inissiniarsaarsaarsi uinngialititsilernissaasi tungaanut. Iluatsippara! Tusaavisiuk, iluatsippara! Iluatsippara, iluatsippara! Aap, tusaavara Carsten. Kaa torraasutit. Aap, tassa taamaallaat sungiusarani. Taamaalillutik kakkatsissaqqaarput. Aap, taavami uinngiarsornermik sungiusaatigaluta naggasiisa. Aap, qaa. Qaa. Pilluarnaqaaq nuannaarluni uinngiarsorluni. Aap, kisianni nalunarpoq. Aap, taamaappoq ilikkarlugu uinngiarsorneq. Aa, siggukkut. Tassani nalunaruna. Aap. Sigguutit siumorteriarlugit. Imatut. Supuulaaginnarlutit. Sigguutit supoortilaaginnarlugit uinngiarsussaatit. Uinngiarsorluni. Uinngiarsorulaarluni. Uinngiarsorlunimi torranneruvoq siggarnerminngaanniit. Ilumoorputit, Carsten. Takussavarput kina nipitunerpaarpaarpaarpaarpaamik nilliasinnaanersoq. Piareerpisi? En, to, tre. Ajunnginniarisi! Kiitikkullias. Illit qanga siggartalerpit? Uinngiarsortalerpunga. Aa, uinngiarsu. Uinngiarsortalerpunga. Qangaasimassuaq immaqa qassinik ukioqarlunga, arfinillit missaani. Kisianni ilummut. Uanga aamma ilummut. Taamaattarlunga. Uanga. Anaana siggartalerama. Eqqaamavara meeqqerivimmiilluta. Meeqqerivimmi aatinnikuullunga atisalersorpaanga. Tamakkusuut anersaartorlutik. Siggartalersimallu. Uinngiarsorta-. Aa, uinngiarsortalersimallu. Kisianni Maalilu nalunngilara siggarsinnaasutit. Immaqa nipit. Nå, assak atorlugu. Qanorma. Atuarfimmi ilikkarpara. Meeqqat atuarfianni atuarisarta. Taamatut. Eqqaamavara aamma uanga atuaritikkalli taamaarrattaartut. Nå, Issittormiuaqqat tassa naanialissaaq. Ja. Ja. Apisalernikuugatta uanga aputsialiorpunga imaallaat. Ila. Ja. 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 Naammaseqqaarusuppiuk neriartunnginitsinni? Ja, ajunngilaq. Maani paariarsinnaavakka. Ila. Ja. Issittormiuaqqatigut ajunnginniarisi. Takoqqissuugut. Bye. Bye.